Таулан джаш болгъанлыкъгъа башды, не бла, сейирсиннгенме танышханым бла. Интернетде танышханма, Таулан паблик тутады, интернетде каналы барды, Инстаграмда, Таулу Алан халкъмы дединг? Миллет. Таулу Алан миллет деб. Джазылмагъан джазылыгъыз. Мени 5000-ден артыкъды манга джазылгъан адамла. Мында уа ненчады сенде? 13 000. Бир айт, неден, къалай башладынг ол ишинги, Таулан? Не, мен гитчелигимден бери миллетни бек сюеме да. Сора кесиме Инстаграмда страница ачама да. И группа да ачайым, миллет да бардыр дедим да. Ачыб къойдум. Уа кесимча картла сала келдим. Нарт сёзле, назмула, видеола. Аны бла башланды барыб группам. И кюнден кюннге сени ма бу магъанасы, ол сен берген кёргюзюмлени, видеолагъа алай айтайыкъ, кёргюзюмлени магъанасы къалай болуб баралла? Неге былай бегим этесе, къалай? Джаш тёлю, былай, ана тилин унутмасын деб. Тилинде сёлешсин, адетлени, намысны, адетни, намысны къурутмасынла. Бизни тёлюбюз былай барады, былай, ну, эндиги тёлю уа кюреширге керекди. Адет, намысны бардырыргъа. Сен билгеннге кёре, ана тилибиз саулугъу, ана тилибизни саулугъу не болумдады? Ауруймуду, джарсыймыды, болумсузмуду, хыбылмыды, огъесе ёсюб, къанатланыб, учубму барады? Бусагъатда бир таманды ана тилибиз. А неден билесе аны сен, джаш адам болгъанлай? А сабийчикле да, зат да орусча сёлешелле юйлеринде, ана бла ата да сабийлерине орусча сёлешелле. И джюрюген джерлеринде, школлары болсун, садиклери болсун да, орусча сёлешелле. Ол да аманы. Тюз айтаса. Бек тюз айтаса. А сени акъылынг бла не этерге керекди, ма ана тилибиз айнырча? Орус тил бла бирге къарачай тилни да тенг окъутургъа керекди. Эм биринчи къарачай тил, биз республика болуб, барды аллай неме, бизни барды аллай мадарыбыз, къарачай тилни биринчи окъуб, артдан орус тилни окъурча. Орус тилни юйрене турукъла, биринчи къарачай тилни неме этерге керекди. Институтда баш окъутурукъ тюлле, окъусакъ да школда ол 11 джылны, 9 джылны окъутурукъла. Ол къарачай тилни. Тюз айтаса. Сейирсиндим. Таулан, сен школну окъуб бошагъанмыса? Мен ол тогъуз классны окъуб чыкъгъанма. Бусагъатда къайдаса, не этесе? Бусагъатда Первомайскийде окъуйма. Колледжге киргенме окъургъа. Ким боллукъса окъуб бошасанг? Автомеханик. О, къалай иги боллукъду, мени къара къарлыгъаччыгъымы сау этермисе, джашыракъ этермисе, джым-джылтыратырмыса? Машалла. А мен билеме, уже сейир хапар, сен музыка школгъа да баргъанса, анда талай джылны окъугъан да этгенсе, къайсы бёлмеде окъугъанса, джаным? Вокал отделение бла и струнный отделениени бошадым мен. Ненча джыл окъудунг? 5 джыл. А ким эдиле устазларынг, атын айтсанг а? Вокалдан устазым Аминат Магомедовна Узденова. А гитарадан устазым Татьяна Андреевна Калмыкова. Согъамыса гитараны? Анда-мында алып согъама. А джырладан а? Джырладан да джырлайма. Окъугъан джеримде джырлаучанма, къайдам, къууанчха баш барсам да джырлайма. Кел, бир куплетчикни миллетге ауазынгы бир эшитдир. Бир куплетчикни сен сюйген джырдан, эсинге къайсы джыр келе эсе да, мен да билсем, кесек харс урурма. Ол джырны билсем. Кофече. Сен башха джашны сюйюп, мени уа джангызлай къоюп бараса, джанымы къыйнай. Табылыр меннге бир башха ёмюрге, унутатымы энди сен, келме къатыма. Бар, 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 джыларыкъ тюлме, бар, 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 излерик тюлме, бар, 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 джыларыкъ тюлме мен сени ызынгдан. Бар, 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 тыярыкъ тюлме, бар, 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 излерик тюлме, бар, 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 джыларыкъ тюлме мен сени ызынгдан. Таулан, билемисе, не затха сейирсиндим ма бусагъатда? Мен сен къайсы джырны джырларса деп тургъанлайыма, сен мени бла байламлы болгъанынгы неден айтайыммы? Ма бу джырны джазгъан, макъамын да, сёзлерин да Бадахланы Фазилады. Ол мени ансамблим болгъанды эртде, «Баппаханла» атлы. Ма ол ансамбльге джюрюй эди сабийчик заманда. Сау бол, кёрдюнг. Машалла, къууандым. Энди бир-бирибизге болуша, дагъан бола бардырлыкъбызмы ишибизни, тил байлыгъыбызны кётюрлюкбюзмю мийик? Аллах айтса. Амин, Аллах. Джамагъат, джаш джулдузубуз.